students, today we are going to learn and understand a very beautiful poem, Bird Bath, written by Evelyn Stein from English Balbharati textbook. In this poem, poet is describing about the little pool she has made in her garden for the birds to play, bath and to drink water. So, let us learn about it. But first, let us recite the poem. In our garden we have made such a pretty little pool, lined with pebbles neatly laid, filled with water clean and cool. When the sun shines warm and high, robins cluster round its brink. Never one comes flying by, but will flutter down to drink. Then they splash and splash and splash, spattering little showers bright. All around till off they flash, singing sweetly their delight. Did you enjoy listening to the poem? Good. Just like us, birds need water too. जशी आपल्याला पाण्याची गरज असते तशीच बर्ड्सला सुद्धा पाण्याची गरज असते. We know that in hot summers birds wander around in search of water. उन्हाळ्यामध्ये, कडक उन्हाळ्यामध्ये बर्ड्स पाण्याच्या शोधात फिरत असतात. तुम्हाला माहीतच आहे. इथे या पोएममध्ये पोएटने काय आपल्याला सांगितलेले आहे ते आपण पाहूयात. In our garden, we have made such a pretty little pool. The poet says that they have made a pretty little pool in their garden. इथे पोएट सांगत आहे की पोएटने त्याच्या गार्डनमध्ये एक छोटासा असा छान सुंदर पूल तयार केलेला आहे. Lined with pebbles, neatly laid, filled with water, clean and cool. The pool is lined with neatly laid pebbles and filled with clean and cool water. Lined म्हणजे काय? Cover the surface of a container with a layer of different material. आणि pebbles म्हणजे small smooth stones found on beaches or at the bottom of river. छोटे छोटे स्टोन्स, खडे की ज्यांचा सरफेस स्मूथ असतो आणि अशा प्रकारचे स्टोन्स आपल्याला कुठे बघायला मिळतात? तर बीचेसवर आणि रिव्हरच्या बॉटमला. राईट? सो इथे या पिक्चरमध्ये दाखवलेले आहे पेबल्स कसे असतात. मग इथे पोएट काय सांगत आहे की त्याने त्याच्या गार्डनमध्ये एक छोटासा छान प्रिटी सुंदर पूल तयार केलेला आहे. जसं की इथे आपल्याला या पिक्चरमध्ये दिसत आहे की पोएटने कशा प्रकारे त्याच्या गार्डनमध्ये एक छोटासा पूल तयार केलेला आहे. आणि हा पूल कसा आहे? तर या पूलच्या बाजूला छोटे छोटे पेबल्स रचलेले आहेत. आणि या पूलच्या आतमध्ये जे वॉटर आहे ते वॉटर कसं आहे? पूलच्या आतमध्ये जे वॉटर भरलेलं आहे, ठेवलेले आहे पोएटने, ते वॉटर क्लीन आहे आणि कूल आहे. नेक्स्ट स्टांजामध्ये पोएट म्हणत आहे, when the sun shines warm and high, robins cluster round its brink. Cluster means to be in a small group, close together, एकत्र येणे, छोटासा ग्रुप तयार करणे. आणि ब्रिंक म्हणजे एज. इथे या पिक्चरमध्ये आपल्याला दिसत आहे की कसे बर्ड्स जे आहेत ते एकत्र आलेले आहेत. आणि ही जी कडा आहे पूलची एज, याला काय म्हटलेलं आहे? ब्रिंक. पूलची ही जी कडा आहे त्या कडेवर कसे सगळे बर्ड्स एकत्र जमलेले आहेत. तर इथे पोएट सांगत आहे की when the sun shines warm and high, robins cluster round its brink. Never one comes flying by, but will flutter down to drink.
When the sun shines warmly, all the robins that are flying nearby will certainly, without exception, fly down gently towards the pool to drink the water. इथे पोएट आपल्याला सांगत आहे की कशा प्रकारे जेव्हा सूर्य हा खूप तापलेला असतो, खूप गरम होत असतं, तेव्हा छोटे छोटे पक्षी हे या पुलाच्या इथे एकत्र जमतात, एकत्र येतात आणि प्रत्येक पक्षी पाणी पिण्यासाठी हळुवारपणे पुलाच्या इथे खाली उतरतो. नेक्स्ट स्टांजामध्ये पोएट सांगत आहे, देन दे स्प्लॅश अँड स्प्लॅश अँड स्प्लॅश, spattering little showers bright all around till of they flash, singing sweetly their delight. The robins splash about in the water, spraying the air all around with showers of bright droplets of water, and then they fly off quickly, singing happily. Here, spattering means drops of liquid falling onto something, and flash means go quickly. इथे पोएट सांगत आहे की कशा प्रकारे सन जेव्हा खूप ब्राईटली शाईन करत असतो, म्हणजे खूप तापलेला असतो, वातावरणामध्ये खूप गरमी असते, तेव्हा छोटे छोटे पक्षी एक एक करून पाणी पिण्यासाठी पुलाच्या कडेला एकत्र जमतात आणि मग दे स्प्लॅश अँड स्प्लॅश अँड स्प्लॅश, स्पॅटरिंग लिटिल शार्स ब्राईट, म्हणजे हे सर्व पक्षी पाण्यामध्ये त्यांचे पंख फडफडवतात आणि पाण्याचे शिंतोडे हवेमध्ये सगळीकडे उडवतात आणि मग हॅपीली गाणे म्हणत उडून जातात. So that's all for today. We will meet again in our next video. Till then, keep learning, keep enjoying. Bye bye.